Фарнон бадзурӕт Иры дзыллӕ ӕмӕ ма нӕм абон чидӕриддӕр кӕсы, уыдон ногӕй та уӕ уазӕг программӕ Дӕ дзыхыл ма хӕц, мах кусӕм, мах уарзӕм, мах аргъ кӕнӕм нӕ мадӕлон ӕвзагӕн, курӕм, цӕмӕй уыцы хъуыдыйыл хӕст уат сымах дӕр. Нӕ абоны архайджытӕ ирон ӕвзагмӕ уыйас бар дӕр ницы дарынц, фӕлӕ йӕ уарзынц, рахастой йӕ сӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ йӕ абон онг парахат кӕнынц. Иу у журналист, иннӕ та сценӕйы дӕсны. Херабон ирон ӕвзагимӕ куыд стох кӕндзысты ӕмӕ уыцы тох цӕмӕ ӕркӕндзӕн, уый ныртӕккӕ мах базондзыстӕм. Уӕртӕ мӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕмӕ райдайӕм, нӕ лӕуды сӕр ницуал у. Уӕдӕрдӕбон куыд загътон, афтӕмӕй нӕм абон ис тынг цымыдисаг уазджытӕ ӕмӕ сӕ хъуамӕ базонӕм. Нӕ фыццаг уазӕг журналист Сугъараты Элина. Элина, гас нӕм цу. О, бон хорз. Нӕ дыккаг уазӕджы дӕр зонут, ӕрӕджы нырмӕ та ма у нӕ республикӕйы сгуыхт артист дӕр Хъӕбӕлоты Руслан. Руслан, дӕ изӕр хорз дӕуӕн дӕр. Дзӕбӕх уотӕ. Абон нын тӕрхон чи кӕндзӕн, уый дӕр фенӕм ӕмӕ йӕ базонӕм. Уый та у Моргуаты Ларисӕ, филологон наукӕты кандидат. Ларисӕ, ӕгас та нӕм цуды дӕр бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай, уый тыххӕй. О, бон хорз, сымахӕн дӕр ӕмӕ та ногӕй базонгӕ уӕм. Ногӕй та базонгӕ стӕм, нӕ? Нӕ архайджытӕй абон, абон нӕм цы архайджытӕй, уыдонӕй искӕй лӕгӕй-лӕгмӕ зыдтай? Никӕй. Уӕдӕ сӕ абон хъуамӕ базонай, ӕмӕ ма ӕртӕккӕ нӕ фыццаг ерысы фӕрцы дӕр хъуамӕ сӕхи тыххӕй бирӕ цыдӕртӕ радзурой. Ныронг адӕм кӕй нӕ зыдтой, уый, нӕ? Моргуаты Ларисӕ дудӕ? Моргуаты Ларисӕ. Фегъустон. Зонгӕ кӕнын райдыдта, федтай Ларисӕ? Фӕлӕ нӕ фыццаг ерыс. Ӕртӕккӕ мын хъуамӕ сымах радзурат уӕхи тыххӕй, кӕм райгуырдыстут, кӕм хъомыл кодтат, цы ахуыры фӕндагыл лӕуд уыдыстут ӕмӕ абон цы бынат ахсут, уыцы бынатмӕ куыдӕй ӕрхӕццӕ стут, уый тыххӕй. Кӕмӕй райдайдзыстӕм? Элина, е зонуй берӕ финсун, берӕ дзубандитӕ кӕнуй ма уой туххӕн фиццагӕй е радзордзӕй. Ларисӕ, цы зӕгъинаг дын уый базон. Базыдтон. Алы хатт дӕр нӕлгоймаг архайӕг нӕм чи вӕййы, уый фыццаг ерысы сылгоймагмӕ ацамоны сылгоймаг дам уал райдайӕд, зӕгъгӕ. Ӕвӕццӕгӕн, сылгоймӕгты ныфсджындӕр сты, нӕ? Разӕй цӕуыны бар Ницуал бар нын ныууагъта дӕ ныхмӕ лӕууӕг абон ӕмӕ та уӕхсидӕуӕй райдайдзыстӕм. Хъусӕм дӕм. Ӕз каст фӕдӕн Хӕххон паддзахадон аграрон университеты экономикон факультет. Стӕй юридикон факультеты дӕр ахуыр кодтон. Афтӕмӕй кусгӕ дӕр бухгалтерӕй дӕр фӕкуыстон, фӕлӕ мӕ сабийы бонтӕй фӕндыди мӕ журналист суӕвын. Афтӕ рауади мӕ ахуырмӕ нӕ бацыдтӕн журналистикӕмӕ, фӕлӕ ахуыр куы фӕдӕн, кусгӕ дӕр фӕкодтон, гъеуӕддӕр мӕ мӕнӕ журналистикӕмӕ ркодта. Афтӕмӕй абоны онг 6 азы кусын журналистӕй. Цы ма уын радзурон? Ӕмӕ кӕсон чызг дӕ кӕм райгуырдтӕ, уый та? Сугъараты дӕргъӕвсаг чызг дӕн. Хохы дӕргъӕвсӕй рацӕугӕ сты мӕ ныййарджытӕ. Мӕхӕдӕг ам Дзӕуджыхъӕуы райгуырдтӕн, фӕлӕ мӕ мад дыгурон у, Хъӕбӕлотӕй. Схъӕрӕй кодта. Схъӕрӕй кодта. Индийский кинойы хуызӕн. Уый тыххӕй дыгуронау дӕр дзурын, иронау дӕр дзурын. Ӕнцон мын у. Дыууӕ хуызӕй дӕр дӕм байхъусдзыстӕм. Элина, алкӕй дӕр уымӕй фӕфӕрсын. Иу цыдӕр къӕпхӕн дзы загътай, фӕлӕ бухгалтер уыдтӕ, зӕгъгӕ. Фӕлӕ зӕгъӕм бухгалтер нӕ, зӕгъӕм журналист нӕ, уӕд та цы? Цавӕр дӕсныйадмӕ ма ӕхсайдта дӕ зӕрдӕ? Мӕ афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ бирӕ цыдӕртӕ, бирӕ цӕмӕдӕртӕ арӕхсын, фӕлӕ Мӕ чи нӕ зоны, зӕгъын дӕр ын зын мын у зӕгъын. Ӕрыгон чызджытӕ сӕхимӕ нӕ раст подиумы дӕр ма фенынц. Уыцы хъуыдытӕ дӕм никуы уыди? Куыстон уымӕй дӕр. Куыстай? Фӕбӕлвырд ма кӕд хъуыды? Афтӕ рауади ма. Ирыстоны конкурс уыди Мисс Алания. Уый кӕд уыди? 2010 азы. О, мӕ уыцы конкурсы фӕстӕ мӕ модельное агентство сӕхимӕ райстой, модели фӕкуыстон. Уым дӕр афтӕ куы нымайай, уӕд иу 20 уыдзысты мӕ куысты бынӕттӕ. Тынг алыхуызӕттӕ. Дӕ фӕллойадон чиныджы ма бынат ис? Ӕви дыккаг у? Дыккаг Илини тухӕн зарӕг ниффинстонцӕ Уӕрӕсе. Бухгалтер, нӕхе дзӕбӕх бухгалтер. Уый ныртӕккӕ ратӕлмац кодтай уыцы зарӕг. Алена Апинайы зарӕгӕй зӕгъыс, нӕ? Цалынмӕ дын мӕнӕ Элина хъуыстон, уӕдмӕ Руслан ахӕм цыдӕр нахуыр улӕфтытӕ кодта, бирӕ цыдӕртӕ базыдта, мӕнмӕ гӕсгӕ йӕхицӕн дӕр абон ногӕй, фӕлӕ ныртӕккӕ мах йӕхи дӕр акъахдзыстӕм. Руслан, гӕнӕн нӕй хъусӕм дӕм. Дзӕуджыхъӕуи райгурдтӕн Хъӕбӕлоти муггаги. Сугъараты дын ницы бавӕйынц? Ё минки бавӕйунцӕ, нуртӕкки базудтон. Мадирдигӕй. Мӕ фидӕ райгурдӕй Ноггъӕуи. Уоми фӕккуста мӕ фиди фидӕ Гъӕйт Хъӕбӕлотӕй. Устур хӕсти фӕсте Алагирский райони куста. Уой фӕсте городмӕ ралигъдӕнцӕ ма горӕти фиццаг хъӕбӕлодӕ ка ӕрцардӕй, е нӕ бийнонтӕ адтӕнцӕ. Ма райгурдтӕн Дзӕуджигъӕуи, Малаканкӕй цардтӕн, уой фӕсте бамма ӕрхӕццӕ дӕн, уоми фӕццудтӕн скъоламӕ, уой фӕсте училище фӕдӕн. Айвӕдтӕ, Первый, фиццаг полиграфон, уой фӕсте сельхозмӕ, уой фӕсте колледж искусств, уой фӕсте аспирантура сельхоз, уой фӕсте колледж культуры, ма еу университет повышения квалификации, куд хуйнуй, Ставропольский имени Шолохова. Фӕдтӕн, а так зарун. Элина, хъусыс, дӕуӕн дӕ куысты бынӕттӕ цал уыдысты, Руслан та уал раны ахуыр фӕкодта. Мӕ дзы хъуамӕ цыдӕр рауайа. Косун нӕ зонун, ма ахур кӕнун рауадӕй. Руслан, цал дипломы дӕм и? Цуппар. Ну, дипломтӕ Ницӕуыл дзурӕг сты. Фӕлӕу, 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 фӕлӕу. Ӕмӕ ныр дӕ, дӕ сӕйрагдӕр дӕсныйадыл цы нымайыс? Зарӕггӕнӕг? Куд ин зӕгъон, актерский дӕр мӕ зӕрдӕ лӕууй актерский гъуддагмӕ. Айвади ба конференц фӕвӕйун, ну, фиццагӕй зарӕггӕнӕг берӕ ӕнзтӕ фӕдӕн ма конкурстӕм дӕр цудтӕн, фиццаг бунӕттӕ дӕр адтӕнцӕ еу хатт дуккаг бунат, еу хатт мӕнӕ дуйней еу конкурс адтӕй Испаний. Ма уоми ӕрихӕстон, ӕрихӕстон ӕртиккаг бунат. Фӕцӕйдӕр раст кодтон, ӕз мӕхӕдӕг дыгуронау. Йотӕ вот нуртӕкки дӕр зарун. Руслан, ӕмӕ дӕ аивады сценӕйы химӕ куы нӕ аскъӕфтаид, уӕд та цы куыст кодтаис? Ӕвӕджи технологон ма аспирантури тема адтӕй рациональное использование биоресурсного потенциала разных сортов винограда в РСУ-Алания. Ну, иронау тӕлмац нӕ кӕнун. Цыбырӕй куы зӕгъӕм, уӕд сӕны куыст кӕнӕг. Хорз, бамбӕрстон дӕ. Тынг ӕхсызгонӕй уӕм байхъуыстон, фӕлӕ нын уартӕ уым нӕ тӕрхонгӕнӕг ӕртӕккӕ аргъ скӕндзӕни, чи цы радзырдта ӕмӕ чи куыд хуыздӕр йӕхи бацамыдта, уымӕн. Ларисӕ, хъусӕм дӕм, Уӕлвӕты Ларисӕйы ныхасы бар. Тынг дзӕбӕх бацамыдтой сӕхи, раст ма сӕм цыдӕр фӕрстытӕ дӕр фӕзынди мӕнырдыгӕй уыдонмӕ. Зӕгъӕм, мӕнӕ Элинӕ ахӕм цыдӕр рӕсугъд загъд кодта, бирӕ цӕмӕдӕрты арӕхсын. Мӕ мӕ бафӕндыди бафӕрсын, цӕмӕдӕр, цӕмӕдӕрты уый цӕмӕ. Ну, дзуапп сын хъӕуы дӕттын, фӕлӕ афтӕ. Руслан чи у, уый та цы зӕгъынмӕ хъавын? Утыппӕт рӕсугъд цыдӕр бынӕтты фӕахуыр кодта. Емӕ ӕнӕсдзургӕ нӕ дӕн. Ерма дын филфак баззади. Ирон филологи ма дын баззади фӕстейы уӕд уордӕм фӕндаг. Скъолайы ирон ӕвзагӕй ӕртӕ истон. Ӕртӕ? Чи уыди дӕ ахуыргӕнӕг? Музыкӕ дӕр ӕртӕ адтӕй. Чи уыди дӕ ахуыргӕнӕг? Йӕ абон куы бакӕса. Кӕм уыди мӕ зарӕггӕнӕг кӕм сты, уым дӕ хъуамӕ профессор рауайа ирон ӕвзагӕй. Цас дзы рауайдзӕн профессор абоны хъазты Русланӕй дӕр ӕмӕ Элинӕйы дӕр, уый та ӕртӕккӕ сбӕрӕг кӕндзыстӕм, уымӕн ӕмӕ дзӕбӕх ныхӕстӕ кӕронмӕ ахӕццӕ сты. Ӕртӕккӕ нӕ бахъуыди, куыд фӕзӕгъынц, ӕмӕ мӕнӕ уӕлӕгдзинад ӕмӕ уӕхӕдӕг. Ларисӕ, ӕмӕ уӕддӕр уӕртӕ дӕ цуры цы гӕххӕтт и, уым цы бӕрӕггӕнӕнтӕ ис? Ӕркӕсыс фӕстӕмӕ, ӕркӕсынмӕ кодтай. Нӕ зӕгъын, ахӕм дзӕбӕх цымыдис ныхас кодтой, мӕ куыст цы у, цӕй мидӕг и ам, цӕй номыл бадын, уый дӕр ма мӕ ферох и. Фӕлӕ куыд ӕй зоныс, афтӕ фыццаг хӕслӕвӕрдӕн кӕдфӕнды дӕр фӕйнӕ дыууӕ баллы лӕвар кӕн, фӕйнӕ дыууӕ. Уымӕн ӕмӕ сӕхи гъдауӕй сӕ зӕрдӕ цы загъта, уый нын радзырдтой, ӕмӕ аивӕй радзырдтой. Федтай, Руслан, ды скъолайы ӕртӕтӕ истай, ам та дын мӕнӕ Ларисӕ дыууӕ сывӕрдта. Стыр бузныг. Фӕлӕ амы дыууӕ баллы сты скъолайы фондз баллы хуызӕн, Элинӕ дӕуӕн дӕр ӕй хъусын кӕнын. Фӕлӕ дзӕбӕх ныхӕстӕ кӕронмӕ ахӕццӕ сты, нӕ дыккаг хӕслӕвӕрдмӕ нӕ хъӕуы бавналын. Монологдзинад. ЕГЭ-мӕ цӕттӕ кӕн. Гӕнӕн ис ӕмӕ ЕГЭ-йӕ дӕр ӕнцондӕр ма уа. Уӕлӕгдзинад ӕмӕ уӕхӕдӕг куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Зӕгъон уын ӕй, цы уӕ бакӕнын хъӕудзӕн. Диссагӕй дзы ницы ис, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕртӕккӕ бӕрӕг уыдзӕн. Элина ӕмӕ Руслан, цал дамгъӕ ис ирон алфавиты? Исчи ма йӕ хъуыды кӕны? Кӕд 42. Иу ма дзы афтау? 43. 43. Руслан, ам дӕр? Элина загъта. Аназ, аназ, дон Руслан, бахъӕудзӕн. Мӕ хъӕлӕс не фӕсуси. О, майк дын радавӕм. О. Мӕнӕ кӕрчытӕ абон хизынмӕ сты. Руслан Элине загъта, 43 дамгъӕйы, цы уӕ бакӕнын хъӕудзӕн, ӕртӕккӕ сӕ хъуамӕ сымах фӕндзгӕйттӕ ранымайат, фӕд-фӕдыл куыд ӕвӕрд сты, уый, уымӕ гӕсгӕ. Чи райдайдзӕн? Элина. Афтӕ дӕр ӕй зыдтон. Элина, табуафси, фыццаг фондз дамгъӕйы. А, Ӕ, Б, В, Г. Баурӕдтам. Руслан, дарддӕр. Д. На, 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 на. Ирон дамгъуаты кой кӕнӕм. Цавӕр? Гъ. Гъ. Д. Е. Фӕлӕу, ирон дамгъуаты кой кӕнӕм. Е. Д, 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 Д-йы фӕстӕ. Д, Е. Иумӕ. Дж. Уыдон сӕ бынӕттӕ ивдысты, фӕлӕ йӕ банымайдзыстӕм, зӕгъгӕ сӕ загъта. Фондз не сты. Нӕма. Ж. Фӕлӕу. Е. Баурӕдтам. Е. О, е. Ейыл ӕрлӕууыди. О. Е, е. Уый дӕр, уый дӕр нымад у. Уый дӕр нымад у. Стъӕлфытимӕ чи у? Йо. О. Йо дӕр? Ой дӕр. Фӕлӕу. Фӕлӕу. Же. Фӕлӕу. Йо. Ж. З. Ӕрдз урссаг же уыди, нӕ уыди, уый та нал хъуыды кӕнын. Урссаг же. Ирон же, урссаг же. Ис, ис, ис. Фӕлӕ уырыссаг жы фӕстӕ цы? Ё, ж, ну ж. Иу уырыссаг, иннӕ ирон. Ирон, уырыссаг же, ирон же. Цавӕр ирон же? И? Ӕмӕ хъӕбӕр и. Ӕрдӕгхъӕлӕсон. Ӕрдӕгхъӕлӕсон. Фӕсте нӕ загъта. Дарддӕр хъусӕм дӕм? Ма кӕс Элинӕмӕ. К. О. К. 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 Л. О. М. О. Н. Баурӕдтам. Элина. О. О. П. П. Р. С. Баурӕдтам. Т. Тъйы размӕ цы? Т. Йӕ размӕ. Йӕ хистӕр чи у? Ц. Хуымӕтӕг Т. Хуымӕтӕг Т. Йӕ фӕстӕ? Ц. Фӕлӕу. У. Ты фӕстӕ бон цы загъта? Т. Т. У. У. Ф. О. Х. Баурӕдтам. Х. Ц. Ц. Ч. Ч. Фӕлӕу. Э. Э. Фӕлӕ. Э. Уый ма мӕнӕн нӕ бауромма. Э. Чъейы фӕстӕ цы? Чъе. Нӕ, загъта Элина. Че-че? Уый загъта, уый уым баззади. Э. Нӕ, ӕмхъӕлӕсон у. Уырыссаг дамгъӕ. Хъӕбӕр нысан. Уый дӕр. Че? Чце? А, хо-хо-хо-хо. Ӕртӕ къахимӕ. Уырыссаг. Ше? О, ше, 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 ше. Йӕ фӕстӕ? Э. Фӕлӕу. Ше. О. Шее. О, дарддӕр. Э. Фӕлӕу. Мыр кӕмӕн нӕй, уый цы у? Нӕй йын дамгъӕйттӕмӕ ницы у. Уый се хсӕн и. Йӕ фӕйнӕ фарста цы и? Цавӕр нысӕнттӕ? Бӕрнысан ӕмӕ Хъӕбӕр нысан. Хъӕбӕр нысан ӕмӕ фӕлмӕн нысан. Фӕлмӕн нысан. Фӕлӕу, бауром. Эйюя. Эйюя. Федтай, цы кӕрон нӕ кодта. Руслан дӕхи дакалди уынӕй. Гримермӕ бадзура. Ше. Ӕрше, шека. Дӕ дон дӕр анстаг дӕр федтам. Или не донмӕ вналгӕ дӕр нӕма бакодта. Лариса, хъусӕм дӕм. Дӕхи аххос у, Руслан. Фыццаг куы загътаис, мӕнӕй райдайӕм ацы хатт та, уӕд дын ӕнцондӕр дамгъӕтӕ ӕрхаудаиккой дӕумӕ. Ӕнцондӕртӕ ӕрхаудысты Илинӕмӕ, ма уый ӕнцондӕрӕй... О, уый ӕнцондӕрӕй сӕххӕст кодта йӕ хӕс, ӕмӕ афтӕмӕй Илинӕйӕн дыууӕ, Русланӕн иу балл. Нӕ иумӕйаг хыгъдтӕ? Иумӕйаг хыгъдтӕ Илинӕйӕн цыппар, Русланӕн ӕртӕ баллы. Федтай, Руслан? Ӕртӕ баллы дӕр дзӕбӕхӕн Уӕдӕ не сты. Элина, Марфаты иу хай уал мын айс. Мах та ӕртӕккӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм, уымӕн ӕмӕ нӕ телеканал ӕрцыдис рекламӕйы рӕстӕг. Ма нӕ ныууадзут иунӕгӕй, фӕстӕмӕ та нардӕм хъӕуы. Бузныг, немӕ кӕй стут, уый тыххӕй мах дарддӕр цӕуӕм нӕ хъӕлдзӕг хъазт дӕ дзыхыл ма хӕцы фӕндагыл. Ӕмӕ ӕртыккаг хӕслӕвӕрдмӕ ӕрбахӕццӕ стӕм. Нӕ архайджытӕн зӕгъдзынӕн йӕ сусӕгдзинӕдтӕ цы сӕ бакӕнын хъӕудзӕнис, уый. Элина, Руслан, ӕртӕккӕ уын мах нӕ егъау экраны фӕрцы равдисдзыстӕм цавӕрдӕр хъуыдыйӕдтӕ. Уыцы хъуыдыйӕдты уыдзӕнис нымӕцонтӕ. Ӕмӕ сӕ хъуамӕ бакӕсат, уыцы хъуыдыйӕдтӕ куыд цӕуынат, афтӕ. Хъуыдыйӕдтӕ хуымӕтӕг не сты, бавӕрдтам дзы цавӕрдӕр хъуыдытӕ ӕмӕ уый дӕр базоныны аккаг уыдзӕн. Кӕмӕй райдайдзыстӕм? Русланӕй. Федтай, федтай, Элина бартӕй къухмӕ райста ӕмӕ дын дӕ ном ныссӕлхъ ласта. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн афтӕ бакӕндзыстӕм. Табуафси, нӕ режиссертӕ фыццаг хъуыдыйад ма нын равдисут. Мӕнӕ Руслан, кӕд дын уа ӕртӕ ӕнцондӕр уӕд ӕмӕ уырдӕм дӕр и кӕсӕн. Афӕдзы мӕйы бонмӕ адӕймаг сулӕфы ӕмӕ раулӕфы хатты. Афтӕмӕй дзы тынг арф хъуыды нӕй. Игъосӕндӕмӕ. Дуадӕс. Фӕлӕ нӕхъӕнӕй йӕ бакӕс. Афӕдзы дуадӕс мӕйы. О. Ӕртидӕс ӕрти Цы сты? Ӕртын. Фӕлӕу. Ӕртыны бынаты дзы хсӕз и. Ӕртын ӕхсӕз. Нӕ, фӕлӕ, фӕлӕ, фӕлӕ. Ӕртын. Ӕртӕ цытӕ сты? Сӕдӕ. Ӕртӕ цытӕ. Дарддӕр. Ӕхсай. Ӕхсай фӕндзай фондз бонмӕ адӕймаг сулӕфы ӕмӕ раулӕфы. Ой, ой, ой. Цы сты аст? Сиу. Милуан. Милуан. Аст милуан. Ӕрдӕбон куыд уыди афтӕ? Ӕрти, ӕртиндр. Ӕртӕс. Ӕртӕ. Сӕз. Фӕндз. Фӕлӕу. Ӕртӕ сӕдӕ. Сӕдӕ. Науӕдз. Науӕдз. Фондз. Артанисӕй. Артанисӕй. Гӕбуты Жаннӕйы федта. Ну, нико. Аст милуаны ӕртӕсӕдӕ нӕуӕдз фондз хатты. Хатты. Мин хатты. Ма нико. Ӕртӕ цӕмӕй мын Руслан, дӕ дон ахуыппка. Ӕртӕккӕ Элинӕмӕ дӕр байхъусдзыстӕм. Табуафси дыккаг хъуыдиад. Мӕнӕй. Ӕгас дунейы ис 105 метрӕй бӕрзонддӕр чи у, ахӕм 4280 арвылӕмбӕлӕг бӕстыхайы. Китайы сты, уый дарддӕр мӕм нӕ зыны. Мӕнӕй уырдӕм дӕр Иу мин 672, Африкӕйы та? Америкӕйы. Америкӕйы. Америкӕйы та 740. 740. Элина, акъахон ма дӕ арвыл ӕмбӕлӕг та циу? Арвыл ӕмбӕлӕг бӕстыхайы. Кӕд вершины, может, На, на, на. Уырыссагау ӕй зӕгъ. Небо, небо, Цы? Небо цы? Небо... Небо, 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 лес. Это вершины, горные вершины. На, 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 бӕстыхай. Небосвод. Не, не, свод. Арвыл. Небо раст Прикасай этот небоскреб. Небоскреб. Вау! Федтай, ӕнӕхъӕн дунейы цал сты уый? Мӕ дзы цал ис Китайы, Америкӕйы та ӕрмӕстдӕр. Пересто небо. Руслан, Еударные. дӕ дон куы ахуыпп кӕнис, уый мӕ фӕнды. Набалщила. Уымӕн ӕмӕ ӕртыккаг хъуыдиадмӕ бахӕццӕ стӕм. Табуафси, равдисут ма нын Русланы хъуыдиад. Мӕнӕй. Ортӕ дын уым ӕнцондӕр уыдзӕн, Руслан? Хурӕй зӕххы къоримӕ Къоримӕ. Къоримӕ ис. Иу цыдӕр. Иу цыдӕр километры. Фӕлӕ иу нӕ барӕй цы ӕртыгӕйттӕ адих кодтам, цӕмӕй дын ӕнцондӕр уа. Ортӕ уал фыццаг ӕртӕй зӕгъ ӕмӕ цы сты, уый дӕр бамбардзынӕ. Иу Иу нӕ Иу сӕдӕ дӕр зӕгъӕд. Сӕдӕ. Сӕдӕ цыппор Цы? Ӕхсӕз нӕу. Цавӕр аст? Фараст. 149. Цытӕ? Миллиард. Милуантӕ. Милуантӕ. Кӕдӕм адард кодтай хур? Милуан, милуан. Фӕндзай. Фӕлӕу, фондз. Фондз. Цытӕ? Фондз. Сӕдӕ. Элина гӕппӕй лӕууы, мӕхӕдӕг ӕй куы зӕгъин, зӕгъгӕ. На, на, на. Фондз сӕдӕ. Сӕдты федтай? Хъӕбылотӕн. 500. 500? Науӕдз? Науӕдз аст. Авд? Авд. Мины. Ӕмӕ? Ӕмӕ? Фӕстӕгтӕ та цы сты? Бауаджетӕ. Нымӕцтӕ, нӕ? 800. 800. 71. Цы? Фыццаг. Завтра бакӕс. Километры. О. Мӕймӕ та. Ой, ӕртӕ 104. Фӕлӕу. 40. 380. Ӕстай. Стӕй та. Стӕй нӕу, ӕстай. Не, уый фӕстӕ та. Афтӕ дӕ фӕнды. 384. Цыппар. Цытӕ? Ницытӕ. На, куыд ницытӕ? Нол. На. Минтӕ. Ми о. Мин. 384. Ӕртӕ. Цытӕ? Минтӕ. Мин. Минтӕ. Ӕмӕ фӕстаг ӕртӕ нымӕцы? Мӕнӕ загътон. Парсӕдӕ. Мӕнӕй хуыздӕр зоныс, цӕмӕн фӕрсыс? Кысмӕ. Ердам цы дӕхӕдӕг куы зоныс, уӕд ма мӕн та цы къахыс, нӕ? Ӕртӕ, да? Все, ӕртӕ, ӕртӕ. Хорз ӕртӕ. Дарддӕр Элина цыппӕрӕм хъуыдыйад. О. Дыууын 1978 ахат кӕнӕм цыппарыл, рауайдзӕни дзы аст, на, 87 912. Дзуаппы нымӕцтӕ фӕстейы размӕ кӕсгӕйӕ сты фыццаг нымӕцы халдих. Ома, дзуапп цы рауади, уый фӕстейы размӕ куы бакӕсай, уӕд ӕртӕ фыццаг нымӕц цавӕр у, афтӕ Дыууын иу мин. О, о, о. Руслан, тыхсыс? Но, сон. Уӕдӕ дын фӕндзӕм хъуыдыйад ӕвдисӕм. Табуафси. Мӕнӕй, Руслан, уӕртӕ дын ӕнцондӕр уыдзӕн кӕсынмӕ. Табуафси. Ахуыргӕндты нымадмӕ гӕсгӕ дунейы ис иу мин 6 40. Фӕлӕу, ӕхсӕз цытӕ сты? Ӕхсӕз 140. О-хо-хо. Цыппар. Цыппар гейзеры. Уыдонӕй рӕстӕгӕй рӕстӕгмӕ фыццаг На, фыццаг нӕу. фыцгӕдон скалынц. Иу мин 100. Сӕдӕ дзы нӕй. Ой, сӕдӕ 1 000. Фӕстаг дыууӕ нымӕцы цы сты? Нол. Ноль. Ой, англисагау zero. Zero зӕгъыс? Куыд уыди? 1000? 41. Дзургӕ дӕм Элина кӕны, хъусгӕ дӕм мӕнмӕ кӕнсы, мӕхи мын фӕрсы. 40. 40. Иу. Цы? Иу. Нӕуӕг. Иу. Иу. Хорз. Ӕмӕ Элинӕйы фӕстаг хъуыдиад мӕнӕй. Дӕ бон уӕртӕ уырдӕм Элинӕ. О! Уырдыгӕй мӕм цыма Цы сӕрдар хорз у. цӕуынмӕ. Ӕмӕ хорз. Ӕппӕты фылдӕр нефты ӕрӕвӕрӕнтӕ ис Ӕвӕрӕнтӕ. ӕвӕрӕнтӕ ис Венесуэлӕйы къухы. 300 миллиарды, 900 милуаны барел, бареллы. Уый кӕсгӕ. Бареллы. Бареллы. Зӕххы къорийы ӕппӕт ӕвӕрӕнты ӕфтӕс ӕнӕхъӕнӕй ӕмӕ авд дӕсӕм хайы проценты. Сӕ иумӕйаг уӕз у 47 миллиарды тоннӕйы. О. Федтай, Руслан? Федтай? Бухгалтер цытӕ кӕны? Хуымӕтӕджы ахуыр кодта. Хуымӕтӕджы ахуыр кодта. Лариса, мӕнмӕ гӕсгӕ ӕз ам дӕ дзуапп зонын. Уымӕ ма цы дзурон? На, цӕуыннӕ, табуафси, хъусӕм дӕм. Ма, ды дӕр сӕм хъуыстай, ӕз дӕр сӕ хъуыстон. Ӕз мӕхи ницы зонӕг Ацы скӕндзынӕн. хӕслӕвӕрдимӕ бӕрӕг бӕлвырд хуыздӕр сарӕхсти ӕмӕ сӕххӕст кодта йӕ хӕс Элинӕ. Цыфӕнды тылд куы кодтаис дӕхи, уӕддӕр Русланӕн молло дӕр нӕ баххуысси. Федтай, Руслан? Уымӕ гӕсгӕ Афтӕмӕй уымӕ гӕсгӕ Элинӕйӕн ацы хӕсы ногӕй та дыууӕ баллы, Русланӕн иу балл. Нӕ, уӕддӕр дын иу балл авӕрд кодта, федтай, иу балл. Нӕ иумӕйаг хыгъд ссис. Иу мин Ницы, ницы, нӕ? Ницы, ницы. Фӕлӕ зӕгъынмӕ хъавын, уый ногӕй та уыцы ницы-ницы кӕй фехъуыстон, уый мын тынг ӕхсызгон Мӕнмӕ гӕсгӕ йын фидар кӕнын хъӕуы. Цӕмӕдӕр мын мӕ мидбылты мӕ бахудын кӕны. Мӕ бунты Жаннӕйы къухӕй ног нымӕц рацыди, нӕ? Афтӕмӕй иумӕйаг хыгъд Иринӕйӕн у ӕхсӕз, Русланӕн та у цыппар. Ӕхсӕз, цыппар. Иумӕ сӕ кӕрӕдзи зайыс, Руслан. Руслан, дӕ хорзӕхӕй, уыцы нымӕцтӕ мӕнӕ Элинӕйы ӕхсӕз баллы ӕмӕ дӕ цыппар баллы кӕрӕдзи фарсмӕ куы рвӕрай, ма мын сӕ зӕгъ, цы дзы рауайдзӕн, цавӕр нымӕц? Ӕхсӕз цыппор. Нал дӕ къахын, нал дӕ къахын, 64. Фӕфыддӕр ын кӕндзынӕ йӕ хъуыддаг, ма Хорз, бамбӕрстон дӕ, нал, куыд фӕзӕгъынц, мӕ дзыхыл хӕцын. Мӕхӕдӕг мӕхицӕн мӕ размортӕ фыст ратых-батых кӕнын. Цыппӕрӕм хӕслӕвӕрдмӕ. Ӕй, ацы ран бахъӕудзӕн ныртӕккӕ иу чысыл актеры дӕсныйад. Элина цы кодтай? Цыппӕрӕм хӕслӕвӕрдыл Элина дӕр фӕтыхсти. Кӕми мӕ къухмӕрзӕн? Нӕ, бынтон афтӕ мӕ нӕ бамбӕрстай, уымӕн ӕмӕ стӕй мӕ Элина дӕр бынтон афтӕ нӕ бамбӕрста, уымӕ гӕсгӕ фӕтыхсти. Ӕртӕккӕ уын ӕй бамбарын кӕндзынӕн. Цы уӕ бакӕнын хъӕуы? Руслан, Элина, хъуамӕ уӕ цӕстытыл ауайа, цыма мӕнӕ телеуынынады амонджытӕ стут, уый. Ӕмӕ уын ӕртӕккӕ Уӕ иуы радзурын хъӕудзӕн, уӕвгӕ дыккаджы цы хъӕудзӕн радзурын, уый нӕма зӕгъын, фӕлӕ уал уӕ иуы хъӕуы радзурын хи ныхӕстӕй. Фыццаг космонавт Юрий Гагарин космосмӕ куыд стахт, йӕ уый тыххӕй. Иу цыбыр радзырд иронау. Кӕмӕй райдайдзыстӕм? Элина, Элина. Мака, Мака Элина, Мака Элина. Фыццаг дыууӕ мӕнӕй райдыдта, ӕртыккаг Руслан, и цыппӕрӕн дӕр Руслан. Емӕ хорз, фӕлӕ ӕртӕккӕ дыккаг хӕслӕвӕрд дӕумӕ куы рхауа, дӕу цӕй тыххӕй дзурын хъӕудзӕни, уӕд, уӕд ма иу хъаст ма ракӕ. Руслан, хъусӕм дӕм Гагарины фыццаг атахты тыххӕй. Цалдӕр бони ӕрцудӕй ечи устур гъуддагӕй. Нӕхе Уӕрӕсейи космонавт Гагаринты Юрий ниттахтӕй устур дуйнемӕ, фӕйдта нӕхе зӕнхӕ, мӕнӕ цъеути хузӕн ниттахтӕй уордӕмӕ ма кӕсуй, кӕми цӕруй, мӕнӕ Кремль фӕйдта, Иристон фӕйдта, Дагестан дӕр фӕйдта, мӕнӕ Нью-Йорк дӕр фӕйдта, ма зӕгъуй, Поехали, дам, фӕццӕуӕн. Ма фӕсте загъта, на, уоми уазалӕй, уазалӕй, цӕуй уордӕмӕ, уазал кӕнуй, уазал. Чи кӕнун? Цӕун фӕстӕмӕ, ма кнопка нилхъивта ма фӕстӕмӕ ралигъдӕй ма адӕн Гагарин, Гагарин ӕрцудӕй, рауай Гагарин баниуазӕн ма еу лӕги хӕццӕ баниуазта, дуккаг лӕги хӕццӕ баниуазта ма еу минки Фӕттагъдӕнцӕ е цъеутӕ цӕститӕмӕ, загъта, ниууадзетӕ мӕн. Памятник мин сивӕрет. Ирина, байхъуыстам дӕм, Руслан, бузныг. Дӕхӕдӕг равзӕрстай, цӕмӕй Руслан фыццаг райдайа. Ӕрдӕуртӕккӕ цӕй тыххӕй дзурын хъӕуы, уый куы базонай, уый куы базонай, уӕд цытӕ кӕндзынӕ? Терешкови тухӕн рацу. Нӕ. Элина, дӕу та радзурын хъӕуы цавӕрдӕр колхозы ӕваст ӕхсыры бӕрц кӕй фӕфылдӕр и, сӕ хъомтӕ дуцынӕй, гъе уый тыххӕй. Хъусӕн дӕм. Мадта Лешкери колхозе. Ленини номбӕл ка уоми ес хъӕбӕр дӕсни, хъӕбӕр дӕсни доярка. Заревка. Зарифа дӕр фӕууӕд. Ма гъея, ӕз на смене гъог зорькӕ кодта дууӕ хатти ӕхсир фулдӕр. На истории, на наук истории фиццаг уӕхӕн хабар, раздӕр нӕ уӕхӕн хабар некӕдӕр кодта. Ма хецауадӕ загъта Зарифи гъӕуй майданӕй кадгин кӕнун. Майн во славу Осетии ратдзӕнцӕ. Мать героиня дӕр ин равардтонцӕ. На, уой размӕ. Мӕхеотеми идарддӕр косӕнтӕ, дзӕбӕхӕй цӕунтӕ сӕ гъуддӕгтӕ. Уотӕ зӕгъунцӕ ӕхсирӕй бадан берӕ чихт скӕндзӕнцӕ ма бабӕй нӕмӕ мӕнӕ Ирон ӕвзаги бӕрӕгбон ку аудта, да шикъеретӕ кӕндзӕнцӕ ма сумах дӕр бацоетӕ ма бахуӕретӕ. Фӕлӕ майдан хъуджы хардзӕй никуы ма федтон. Хъугмӕ дзы ницы рхауди. Молодец. Молодец, это мы. Зуркӕй цӕрӕнбон бирӕ нӕ. Хъугдыгӕсты масты. Бирӕ цӕрӕнт, фӕлӕ. Заревки цӕрӕнбон бирӕ. Бирӕ. Лариса, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ тынг фӕхудын кодтой. Тынг фӕхудын кодтой. Ӕппындӕр Гагарины хабӕрттӕй ӕппындӕр куы ницы зыдтаин, уӕд загътаин, уӕлӕрвтӕм тӕргӕбӕхыл фӕцыди. Мӕ фӕстӕмӕ дӕр афтӕ. Раст нӕртон лӕгы хуызӕн. Иу дзырдӕй космосы дӕр уыдыстӕм, иу дзырдӕй хъуг дӕр радыгътам. Ӕмӕ нӕ Ларисӕ ды фӕстӕмӕ зӕхмӕ рыздӕх ӕмӕ цы зӕгъинаг дӕ, уый нын зӕгъ. Зӕгъынмӕ хъавын афтӕ. Ӕз ӕнхъӕл куыннӕ уыдтӕн, афтӕ дзӕбӕх бацархайдтой, рӕвдзӕй ацахстой, кӕцыздӕм дзурын хъӕуы мӕ симын хъӕуы, уый. Фӕйнӕ дыууӕ баллы. Фӕйнӕ дыууӕ баллы нӕ иумӕйаг хыгъд? Нӕ дызӕрдыгӕй. Дыууӕ ӕмӕ дыууӕ баллы. Стас, Доевы Стасы зарӕг. Иумӕйаг хыгъд. Дыууӕ ӕмӕ дыууӕ баллы. Русланӕн фондз, фондз нӕ фӕлӕ ӕхсӕз, Элинӕйӕн та аст балл. Руслан, иугӕр мын мӕ хъус ӕрбазардта, уӕд ӕй ӕрмӕст ӕз куыннӕ фехъусон. Мӕ хъуыдыты хал мын бамбӕрстай? Мачи разарон. Куы цыдӕриддӕр дӕ фӕнды, уый иу цыбыр дӕ курдиатӕй нын ма бахӕлӕг кӕн. Ранда дӕ идардмӕ имисайоман, Деной куд цӕрдзӕнӕн, деной куд уодзӕн, Имисӕнӕ зартӕ ма ферох омӕн. Раздӕхӕ фӕстӕмӕ ӕнгъӕлмӕ кӕсун, Дӕ ном дин мӕ зӕрди стъалуйау хӕссун. Хуӕрзбон мӕ диденӕг ма феронх омӕн, Ӕз ба дӕумӕ ӕнгъӕлмӕ кӕсдзӕн. Раздӕхӕ фӕстӕмӕ ӕнгъӕлмӕ кӕсун, Ларисӕ, Дӕ ном дин мӕ зӕрди стъалуйау хӕссун. Хуӕрзбон мӕ деденӕг ма феронх омӕн, Ӕз ба дӕумӕ ӕнгъӕлмӕ кӕсдзӕн. Ларисӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ размӕ зарӕджы рӕстӕг йӕ цӕстытыл чи уади, уый бӕлвырд у. Бамбӕрстай йӕ? Уайгӕ та дзы мӕ мӕнӕ кӕдӕм Бузныг, Русланы, гайттӕр ма нын ахӕм диссаджы хъӕлӕс балӕвар кодтай. Фӕлӕ мах та ӕртӕккӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм. Ныр уал рекламӕ ма нын ныууадзут, ӕнхъӕлмӕ нӕм кӕсут. Бузныг, немӕ кӕй стут, уый тыххӕй нӕ архайджытӕ нӕ хъӕлдзӕг дарынц, мӕнӕ рекламӕйы рӕстӕг дӕр иу ран нӕ лӕууынц, Руслану зарӕгӕй ничиуал уромы ӕмӕ нын ам цыдӕртӕ зары. Йӕхицӕн ма дзы балтӕ дӕр рамбулинаг у. Фӕлӕ ӕртӕккӕ уыцы балтӕй ма Русланы нымӕцтыл бафтдзӕн ӕви нӕ, уый дӕр базондзыстӕм ӕрмӕстдӕр фӕндзӕм хӕслӕвӕрды фӕстӕ. Нӕ кӕронбӕттӕн хӕслӕвӕрд. Цы уӕ бакӕнын хъӕудзӕн? Цыдӕриддӕр цӕрӕгойтӕ ӕмӕ зайӕгойтӕ зонут иронау, уыдон хъуамӕ ӕртӕккӕ иугай дзурат, ӕрмӕст куыд? Хуымӕтӕджы номхыгъды хуызӕн нӕ. Зӕгъӕм, Элинӕ цавӕрдӕр цӕрӕгой кӕнӕ зайӕгой ном загъта. Фӕстаг дамгъӕ дзы цы уа, хъуамӕ уыцы дамгъӕйӕ райдайа дӕ дзырд, Руслан. Уый дӕр хъуамӕ уа цӕрӕгой кӕнӕ зайӕгой ном. Фыццаг Элинӕн дӕттун аухан лавар. Ага, кӕс-ма. Разӕй цӕуй ма уой тухӕн. Ларисӕ цырд фӕлӕуу. Шумахери хузӕн размӕ цӕуй. Ларисӕ цырд фӕлӕуу, нымайын дӕ бахъуыди дзырдтӕ. Цӕрӕгой дома сырдтӕ, мӕргътӕ, Сырдтӕ, мӕргътӕ, цыдӕриддӕр дӕ фӕнды, уыдон. Зӕгъӕм. Арс. Арс. Компайнаг. Дӕ диплом цӕй фӕдыл фыст уыди? Че? Хӕдӕгай. Шан? Шанафшир. Шанафшир? А, Шанафшир. Руваш. Барӕ йын бакодтай афтӕ. Мӕнӕ сыкъаджын, зӕгъӕм. Это, а, шаг. Шаг. О. Г. Моим десо. Ай, бӕлӕдӕрдтӕн ма гогыз. Жохо. Жоко. О. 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 Ого. Абрикосно со мной. Абрикоста. Мӕнӕ балхӕнут абрикоста. О, о. Ис, зӕгъӕм, иу тугдзых маргъы мыггаг ахӕм. О, о, о. О, ло. Ололо. Оло. Ололи. Фӕстаг О, ололи, ололи. Ерестон дӕр. Ягуар. Ичикта, ичик. Ма кӕтӕккӕ дӕхи батӕрдзынӕ. Ичъи, зӕгъгӕ дын ба бадзырдта дӕ хъусы Элина. Разы дӕ йемӕ? Дӕхӕдӕг дӕхицӕн бакуыстай. Ма бабай и. Экватор. Ӕз куыд амонӕг пайда кӕнын мӕ бартӕй ӕмӕ дзырд аивыны бар дӕр мын ис. Зӕгъӕм, цы зыгъарӕг. Г. Ӕппындӕр дын дзы ницы мбарын. Г. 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 Хӕдзарон фосыл дӕр ӕй банымайӕн ис. Гӕды. Гӕды. Йыл нӕй, уымӕн ӕмӕ йӕ разӕй цы дамгъӕ и, уый. Мӕнӕ банки хӕссуйнаг адтӕй. Черемша? Цы хуыйны ирон? Давон. Давон. А, Давон. О, веш. О, Нуры. А, Нуры. Нуры. О. Нӕ оператортӕ дӕр сӕ зонынц. Цӕхтон фӕхӕрынц ма. Нуры, ногӕй та Р. Р. Рувас дӕр нали. Нали, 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 иу хаттӕй загътам. Рузвельт, не, не, не. Рампак, не. Скон рампак Мольнау. Рампак. Рампак. Матаусы гогыз. Матаусы г. Фӕйнӕ иу дзырды ма? Г. Г, Г, Г. Галабу. Галабу. Гал. Раздӕр дӕр ын зӕгъын уыди. У. А, у. У. Удхӕссӕг. На, на, на. Кӕркити хӕццӕ фӕрӕуа байуай кӕнын. Уари. Уари дӕр уӕд кӕркити хӕццӕ уари сау бахизӕд иунӕг карк дӕр ма ныууадза. О, уасӕгыл бавӕрдтам, уымӕн мӕ та уыцы гымӕ ӕрхаудыстӕм. Ӕмӕ дзы нал баззад нӕдӕр гогыз, нӕдӕр гӕдыбӕлас, нӕдӕр гӕды. Иууылдӕр цагъды фесты. Ларисӕ, нӕ кӕронбӕттӕн хӕслӕвӕрд кӕронмӕ ахӕццӕ. Куыд сӕм хъуыста, уый уыдтон, ӕмӕ дӕм цыдӕр зӕгъинӕгтӕ ис, уый дӕр ӕмбарын. Хорз сӕм хъуыстон, хорз, фӕлӕ ма цӕмӕ бахудтӕн. Нуры, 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 нуры. Ӕнӕхъӕн равдыст, ӕнӕхъӕн цалдӕр конкурсы дыгуронау дзырдтой. Мӕ сӕ нуры ӕрымысыдысты. Нуры дыгуронау. Боадӕн. Дзоса. Хоргӕнӕн. Цы зӕгъынмӕ хъавын? Хорз сарӕхстысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ Лариса феминисткӕ Силгоймагӕн ӕнхос кӕнуй. Ма Уый нӕ равдыстытӕм нӕ кастӕн. Ёма силгоймӕгтӕ ёма размӕ. Лариса, мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы хӕслӕвӕрд куыд ӕнцон зыны, бынтон афтӕ ӕнцон нӕу. Уымӕн ӕмӕ иуӕй-иу хатт дзы уыцы дамгъӕтӕ куы бахауынц, уӕд сыл ног дзырд дӕр хъуыды кӕнын тынг зын вӕййы. Мӕнӕ цӕттӕ ӕвдисӕн Элина Гогызты фермӕйы алкӕй алы гогызы кой дӕр куы ракодтаид, уӕддӕр кӕддӕр нымад фӕуыдаиккой. Фӕлӕ уый афтӕ у, фӕлӕ дӕ ныхас сӕн йӕ рӕстдзинад дзы бӕлвырд у, фӕлӕ куыд зын у, афтӕ ӕддӕ бакӕсгӕйӕ та куыд дзырдтой, уымӕ гӕсгӕ ӕнцон сын уади. Гӕсгӕ фӕйнӕ дыууӕ баллы. Фӕйнӕ дыууӕ баллы нӕ иумӕйаг хыгъд? Иумӕйаг хыгъд та у 10 ӕмӕ 8. Руслан, цы зӕгъинаг дӕн? Мӕнӕн куыд амонӕгӕн ис уыцы бар, цӕмӕй ма ӕз хӕрд чи кӕны ӕмӕ, зӕгъӕм, кӕй ма мӕ фӕнды фенын ацы хъазты, уымӕн ма иу балл бафтауон, зӕгъгӕ, уыцы бар мын и. Фӕлӕ дын уыцы иу балл куы бафтауон, уӕддӕр абон ацы сӕрӕн чызг дӕ разӕй, дӕ разӕй фӕцис, уый дӕхӕдӕг дӕр. Мӕхе бал мин радта, ма Элинӕн балӕвар кӕндзӕн. Цӕмӕй мах дӕ зӕрдӕхудты ма бацӕуӕм, уый тыххӕй дын ӕз уыцы бал лӕвар кӕнын. На, ӕз лӕг дӕн, мӕ зӕрдӕ ма не Фӕлӕуу, фӕлӕуу, фӕлӕуу. Нӕ фӕходуй. Фӕлӕуу, ӕз уал дын уыцы бал балӕвар кӕнон, уый фӕстӕ цыдӕриддӕр сын кӕныс, уый сын кӕ. Эти бал райстон ма райса. Хорз, уый символикон хуызы Элина Руслан йӕхӕдӕг басаста, абон ды кӕй фӕуӕлахиз дӕ, ууыл. Уый та амоны Мӕ мадин цувӕр. Кӕс-ма. Дӕхиуыл фӕхӕц, дӕхиуыл фӕхӕц. Руслан, уый та амоны уый, стӕй Элина, демӕ ма фембӕлдзыстӕм. Дӕ ныхмӕлӕууӕг чи уыдзӕн, уый дӕр бӕрӕг уыдзӕнис иннӕ хъӕзтыты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ. Руслан, демӕ дӕр фембӕлдзыстӕм ӕрмӕст нӕ телекомпанийы ахизӕнтӕм ӕрбахизӕнты. Уымӕн ӕмӕ тынг дӕсны кусыс не хсӕн. Бузныг дын уый тыххӕй дӕр. Руслан, цыдӕр зӕгъинаг ма дӕ, ӕви мӕм афтӕ кӕсы? Эх, Юра, Юра, чи ракуыстай, цӕмӕ мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дзоретӕ уӕхе ӕвзагӕй, нӕхе ӕвзагӕй, цӕмӕй цӕргӕ кӕна, цӕмӕй ахур кӕнӕн нӕхе ӕвзагӕй, хӕдзари гъӕуй дзорун, цӕмӕй мӕн хузӕн ма Къуылымпытӕ кӕнайтӕ. Къуылымпытӕ кӕнайтӕ, уой туххӕн ахур кӕнун гъӕуй нӕхе ӕвзаг. Руслан, дӕ хузӕн ӕппынфӕстаг заргӕ куы кӕной, уӕд уый дӕр ницы хъыгдар. Хуыцауӕй лӕвӕрд вӕййы, чидӕр дзурынмӕ дӕсныдӕр у, чидӕр та зарынмӕ. Ӕрмӕн мӕ нӕ зарын кӕ, ницымӕ рауайдзӕн, бауырныдта, нӕ зонын Элина, куыд у зарынмӕ уый, фӕлӕ Элина... Кафунмӕ ма дзӕбӕхӕй, кафунмӕ. Нӕма федтам, нӕма федтам. Элина, исты ма бафтаудзынӕ дӕ абоны ныхмӕлӕууӕджы ныхӕстӕм? Мӕн фӕнды раарфӕ кӕнын, абон ацы передача чи бацӕттӕ кодта, уыдонӕн. Уымӕн ӕмӕ тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ у, тынг пайда хӕссы. Стыр бузныг уын, кӕй зӕгъын, телекомпанийӕн дӕр, стӕй мӕнӕ ныр ацы передачӕмӕ чи кӕсы, уыцы адӕмӕн дӕр арфӕ кӕнын. Бузныг, бузныг. Лариса дзӕбӕх у. Лариса уӕддӕр ма дӕр Руслан ӕрхъуыды кодта. Мӕ мадӕ Ларисӕйы ма утухӕн. Ӕз мӕ мади хъӕбӕр уарзун, ма Лариса ном хӕссун. Мыггагӕй хӕстӕг у, уым та нӕмттӕ ссардта, иу хуызӕттӕ федтай. Ӕрмӕст дӕумӕ хӕстӕг ницы дары, Юра. Феминистка Лариса, фӕлӕ... Бузныг дӕуӕн дӕр, Элина дӕуӕн дӕр, фӕлӕ феминисткӕ нӕ дӕн. Иннӕ равдыстытӕ куы федтаис, уӕд ахӕм... Фӕнджиан, Лариса, уӕд ахӕм хъуыды дӕм не сӕвзӕрдаид. Ныр сӕм бакӕсдзӕни мӕнмӕ гӕсгӕ. Емӕ Йосы хъӕлдзӕг уылӕныл фӕнды нӕ абон равдыст кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнын. Ӕрмӕст уӕ зӕрдыл дарут, чидӕриддӕр нӕм кӕсы, уыдон адӕймагӕн йӕ сӕрмӕ ӕнӕниз ӕмӕ амондхӕссӕг хъуыдытӕ куы рцӕуы, уӕд хъуамӕ ӕппындӕр йӕ дзыхыл макуы хӕца. Фембӕлдзыстӕм та, кӕсут нӕм.